Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va faire les makrouts aux amandes. J'espère que cette recette vous plaira. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar la chaîne-iw. Ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Akken i d-nniɣ, ad nexdem lgaṭu i lɛid, ncallah. Ass-agi ad nexdem meqruṭ n lluz. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet yid-i. On va passer à la préparation. Là, j'ai trois mesures d'amandes moulues, voilà, en poudre. Vous pouvez les faire avec les cacahuètes. Akken i d-nniɣ, sɛiɣ tlata lkilat les amandes. Ad s-rnuɣ lkila n sskeṛ, ur tt-ččačareɣ ara mliḥ, ad s-kkseɣ aḍad. Je rajoute une mesure, moins d'un doigt, de sucre, sucre cristallisé, pas sucre glace. Sucre cristallisé. Dagi ad s-rnuɣ lqareṣ. Voilà, le zeste de citron. Vous mettez beaucoup de zeste de citron. Pour moi, là, j'ai fait quatre citrons. Voilà, je mélange le tout. Akken i d-nniɣ, ḥawlemt-as lqareṣ, i wakken ma teččemt, ad tḥessemt i lqareṣ-nni. Voilà, je mélange. Et là, je rajoute les œufs. Voilà, je vais ramasser avec les œufs. Il n'y a pas de beurre, il n'y a rien. Que avec les œufs. Voilà, là, je mets deux. Trois. Et je mélange et je vais voir. Akken i d-nniɣ dagini, ur s-txeddmemt udi, ulac ara s-txedmemt, ad tjemɛemt akk lluz-ina d sskeṛ s tmellalin. Tzemremt ad s-txedmemt tamellalt, et après afaṛuẓ, tamellalt, afaṛuẓ, nekkini xeddmeɣ-tent irkul. Voilà. Je rajoute. Voilà, quatre. Dagi rriɣ-as rebɛa tmellalin. Ad waliɣ. Je mélange et je vais voir. Bac ad kent-id-yeffeɣ lmeqruṭ n lluz-nkent daxel mɛessel, ad kent-id-yeffeɣ yelha. Un conseil ara kent-id-fkeɣ, mi ara terwimt akk akkagini les amandes-nkent neɣ s lkawkaw, ayen i tesɛamt, ad txemmemt akka la pâte-agi, ad tt-teǧǧemt ad tens, i wakken imi tensa sskeṛ-nni ad d-yefsi. Ad yefsi sskeṛ-nni-nkent, ur kent-id-yetteffeɣ ara d aquran lmeqruṭ n lluz-nkent. Ma txemmemt-as sskeṛ-nni tout de suite, ad t-id-txemmemt lmeqruṭ-nkent, ad t-id-tessewwemt, ad d-yeffeɣ d aquran. Mais ma teǧǧemt la pâte ad tens, safi sskeṛ-nni ad yefsi. Après, ma tebduḍ lmeqruṭ-nni daxel, ad tafeḍ mɛessel. Voilà un conseil que je vous donne. Là, on mélange et ensuite on laisse la pâte toute la nuit jusqu'à lendemain. Comme ça, le sucre, il va fondre. Comme ça, les makrouts, ils ne deviennent pas durs à la cuisson. Voilà, c'est un conseil que je vous donne. Voilà, vous laissez votre pâte une journée ou une nuit. Voilà. Pour moi, j'ai pris 800 grammes d'amandes. Et les œufs, ça m'a pris cinq œufs. Je couvre et je le laisse toute la nuit, jusqu'à lendemain, inchallah. Voilà, vous le laissez comme ça, dans votre cuisine. Pas au frigo, non. Voilà, jusqu'à lendemain, inchallah. Voilà, lendemain, vous voyez la pâte comme elle est devenue. Le sucre est fondu. La pâte, elle est mɛessla. Je mets un peu de farine sur le plan de travail. Dagi akken i d-nniɣ ad teṭṭfemt ciṭuḥ n lfarina, ad txedmemt sufella n ṭṭabla-nkent. Et ensuite, ad txedmemt lmeqruṭ-nkent. Voilà, je vais faire un boudin. Voilà, comme vous le voyez. Voilà, si vous voyez, ça colle, vous mettez un peu de farine, pas trop. I dagi ma tettenṭaḍ la pâte-agi, xedmemt-as ciṭuḥ n lfarina, ma ur tettḥawalemt ara aṭas n lfarina. Ad tdewwiremt akkagi, et ensuite ad tgezmemt lmeqruṭ-nkent. Voilà, je mets un peu de farine sur le couteau et je coupe mes makrouts. Twalamt imi i tensa la pâte-nni, sskeṛ-nni yefsi. Twalaḍ amek i d-itteddu deg lmus, axaṭer sskeṛ-nni i yefsin. Je prends un plateau, je mets le papier cuisson. Voilà, comme vous voyez. Là, j'ai allumé le four à 180 degrés. Voilà, très bien. Ensuite, je les place au four à 180 degrés pendant 12 minutes. Akken i d-nniɣ dagini, ad ten-plasiɣ ɣer lfur, ad ten-terremt ɣer lfur 180, ad ten-teǧǧemt akken 12 n dqayeq. Voilà, là j'ai préparé déjà le sirop, j'ai mis un verre de sucre, deux verres d'eau. Voilà, vous laissez sur le feu à peu près 10 minutes. Voilà, je plonge mes makrouts dans le sirop et je les dépose sur le papier absorbant. Comme ça, quand je les place dans le sucre, ça me prend pas beaucoup de sucre. Voilà. Akken i d-nniɣ dagi, mi tebɣemt lmeqruṭ-nkent daxel n ccerbat-ina, ad t-id-tekksemt, ad t-tersemt sufella uṭercun-agi n lkaɣeḍ, et ensuite ad t-terremt daxel n sskeṛ-agi-ni, sucre glace. Voilà, et je les laisse dedans à peu près 2 à 3 minutes. Vous le laissez dedans. Voilà, je le plonge dans le sucre glace. Je les couvre. J'appuie juste un peu et je les laisse comme ça 2 à 5 minutes. Voilà, 5 minutes après. Voilà, comme vous voyez, il faut bien appuyer comme ça. Ils vont enlever le reste. Voilà. Comme vous le voyez. Dagi 5 dqayeq après, kkseɣ-t-id, ad s-tekksemt akk win akken akk i d-izaden, sskeṛ-nni akk i izaden. Ad s-tekkayemt akkagi s ifassen-nkent, et en même temps ad s-tekksemt akk zzayed-nni n sskeṛ. Après, ma twalamt ur ɣelfen ara mliḥ, ɛawdemt-as wis sin iberdan. Voilà un conseil que je vous donne. pour réussir vos makrouts, il faut faire avec le sirop, pas avec l'eau de fleur d'oranger. Parce qu'il y a d'autres, ils plongent les makrouts dans l'eau fleur d'oranger. Et comme ça, ça durcit les makrouts. C'est mieux de préparer le sirop. Akken i d-nniɣ, llan wiyaḍ nniḍen ttarran-ten ar daxel n waman n zzher, et après ad ten-ttarran ar daxel n sucre glace. Mais c'est mieux ad txedmemt ciṭuḥ n ccerbet. Axaṭer ma tegremt daxel n waman-nni n zzher, sɣarayent lmeqruṭ-nni. Si vous voyez, sont pas couvertes, vous pouvez le faire deux fois. Et là, je prends, je saupoudre juste dessus le sucre glace. Voilà, pour couvrir les traces de mes doigts. Et en même temps, c'est joli. Voilà, je prends de la dentelle. Voilà, j'ai choisi la couleur bleue. Voilà, pour casser la couleur. Après, vous pouvez le faire juste dans les caissettes comme ça, simple. Voilà le résultat final. Ttmenniɣ ad tjerrbemt la recette-agi, ay d-terrem s lexbar. Je vais couper une, on va voir à l'intérieur. Voilà, il est tendre, mɛessel à l'intérieur. On dirait du miel. C'est pas dur, comme vous voyez, regardez. Ça fond dans la bouche. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à liker, à partager pour plus de vidéos et abonnez-vous à ma chaîne et activez la petite cloche pour recevoir mes prochaines vidéos. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, ur ttut ara s le like, s le partage, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.